Mison ta dexa un apelu pa tudu nhas negas, pa tudu negas di Kabu Verdi, bloku interu, nu abri odju, ka nu poi ódiu na rankor ku rankor kontra kunpanheru, nos tudu dos nu sta ser diskriminadu, ok, nu djunta go nu rivolta kontra ken ki sta diskriminadu. Ke mas thug di ki nos go Sa danu so golpi bedjus Ten empregu pa nos Ka ten formason pa nos Ka ten nada pa nos Li na blok ka ten nada pa nos Nada pa nos Uniku kuza ki ten pa nos É to ki txiga tenpu kanpanha Kes ta danu ali 20 Bu ba sirbin di guarda-kosta Ali 50 sirbin di guarda-kosta Ali tantu sirbin di guarda-kosta Pamodi nos é ses Anos é ses ses joven Anos é joven kabuverdianu So tenpu di kanpanha. Ah, nha irmon ki N ta mata pa el, kili kela, ma bu ta leba-l pa undi ku ka ta leba bu mai. Sa intende? Credo, dodu, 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 dodu. Ya, pamodi el ta leba, el ta Nu leba bai, kel ta fla brother si, pa un yo, nu problema. labanta, nu bai, nu ataka rapaz la si, eu na skrebe la Vila Nova na paredi, eu na Undi skrebe ki la un si, kuza pode panha si, kel nu ta brother. bai, kantu, imajina, mas ti, ami N ta fla, N ka sima ku nhos ten koraji, pamodi I oki N ta papia ku el, el ta fla, Ma N ta fla-l uns kuza ki el ta. Man, ami ti mi panha N beju, i ola ki kila é nha vida, N ta faze-l tudu dia. É tristi, pamodi imajina, N ta fla-u si, Yo, nu sai la sin, sin gosi li, nu era pasa xintadu la sin, nu faze kili, nu bai, sima mutu, stória i txeu, di nu sai djuntu i kontise, txiga panha flanu un fakada, un kuza, e móre, sima na zona ten, imajina, bo ki fla pa nu bai, bu ta fika normal, alén di sai mê móre, ma bo ki fla-l nu bai. Ok. Pamodi ka fal pa nu ba otu kau tinha ki serba la. Ora ki nu ta fala di dilinkuensia juvenil, ora ki nu ta fala di grupus rivais, ora ki no nu ta fala di konflitu entri grupus thugs dentu di kapital, dentu di Kabu Verdi interu, ma nu nu foka li na kapital, Nu ten ki prinsipalmenti intende mo ki kel kuza li kumesa supostamenti, sertu? I Red Wilson Lima na kontestus Working Papers e tene kel projetu Street Soldiers, Breve Aproximação Teórica para o Estudo de Gangues de Ruas de Cabo Verde. E faze un un trabadju exselenti, exselenti es trabadju, exselenti. Xa-m lé alguns kuzas li i nu ta nu ta nu ta nu ta sigi di la. Na primeru metadi di anus 2000, Kabu Verdi, más spesifikamenti kapital Praia, e enkontra ku un novu tipu di konflitu urbanu, thugs, un figura sosial imerjenti, i deportadus ki ben di Stadus Unidus di Merka, es foi apontadu komu prinsipal risponsável. Resposta governamental foi muskuladu i represivu, sen ki faze kel persepson di kriminalidadi diminui ô sen sen ki faze kel persepson di inseguransa diminui i, más gravi, pamodi ezekusons i tiroteius entri grupus rival kontinua. Ou seja, isu ta remonta a metadi di, di, di anus 2000, undi ki tevi un diportason en masa di, di jovens di Stadus Unidus, en primeru lugar. Kel é un di kes motivus ki pesoas ta konsidera, opa, es, es ki é kulpadu. Bon, Kabu Verdi senpri tevi influensia di stranjeru, nos nu tinha influensia di stranjeru através di videoclips, através di vídius, dokumentárius ki nu ta odjaba, sobri grupus na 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 Merka. Na primeru metadi di anu 2000, ku diportason di jovens, Merka fikanu na ladu. Gosi nu ten un vizinhu ki el é un joven diportadu. E ta bisti izatamenti mo na vídiu, kes vídius ki nu odja. E ta anda izatamenti mo kes rapaz, e ta faze kódigus ku mo izatamenti mo kes rapaz, e ta fla palavras izatamenti mo kes rapaz. Isu N sa ta fla na inglês. I e a es es ta aparentaba tinha dinheru tanbe. Nton kel kuza la foi txeu atrativu pa munti jovens. Ma li me li me nes testu, Red Wilson e ta fala tanbe di un otu parti ki e ta fla, xa-m panha-l rápidu, Relatório produzido por este autor, N ka sa ben fla autor li, De entre os estados da região ocidental africana, Cabo Verde, como estando na rota de tráfico internacional de cocaína, que junto com a Guiné-Bissau e Brasil formam a chamada Conexão Lusófona, indicada como um dos corredores mais ativos nos últimos anos por onde passa a droga proveniente da América do Sul rumo ao Atlântico Norte. A transformação. do arquipélago numa plataforma giratória por excelência do tráfico internacional de cocaína, através de denominada Autoestrada 10, assim como o aumento das deportações de jovens cabo-verdianos associados a gangues de ruas nos Estados Unidos e o surgimento de uma nova figura social, os thugs, coincidiram com o aparecimento de um tipo de conflitualidade urbana no país, com maior intensidade na sua capital, a partir da primeira metade dos anos 2000. Os thugs, identificados como jovens periféricos, seduzidos numa primeira fase pelo estilo de vida dos gangues de ruas dos EUAs e numa segunda fase pelas expressões de violência das facções de drogas brasileiras, foram imediatamente entendidos pela população em geral e técnicos sociais como os folk devils do sistema e os jovens deportados dos EUAs seus principais mentores. Bom, li dja e ta fala di un manera rápidu di mo ki Kabu Verdi entra na kel rota, rota 10, kel autostrada 10, talvez é autostrada 10 pamodi 10 ilhas, E kela koinsidênsias ki kontise, Kabu Verdi entra na kel rota, Kabu Verdi staba la un di kes rota ki más ta uzadu pa pa tráfiku di droga. Primeru pontu. Sigundu pontu, Kabu Verdi ben ten kel kel influênsia di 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 jovens diportadu di Stadus Unidus. I Kabu Verdi ben odja tanbe kel otu ladu di faksons kriminozus brazileru sima ten PCC, Primeru Komandu di Kapital, na Brazil, ten CV, ki é Komandu Vermelhu, tanbe na Brazil, sendu PCC, Primeru Komandu di Kapital, na São Paulo i Komandu Vermelhu na Riu di Janeru, undi ki PCC na. Na São Paulo es é úniku ki ta manda, ma na Rio de Janeiro ten munti fakson, munti grupu kriminozu, munti grupu di krimi organizadu. Nton, tevi alguns koinsidênsias. Nton, diportason di jovens, Kabu Verdi na rota di tráfiku di di drogas i kel influênsia di violénsia di faksons kriminozus brazileru. Kuzê ki ta kontise? Jovens, sima N fla na inísiu, toma toma kes diportadu komu grandis mentoris. Pur kes diportadu staba li, kes diportadu es ben ku sertus kódigus di di Stadus Unidus, u ki ta faze-m akredita ma antigamenti tinha thugs ki ta sigiba alguns regras, alguns kódigus, G-codes, bu sa intende? I oji en dia kes kódigus ba ta dizaparese pamodi? Es dizaparese pamodi munti di kes OGs di street, kes rapaz ki ta staba na street, otus morre, otus sta prezu, otus sta invalidadu, pur izemplu, tiru na korpu, otus sta segu, otus sta sen perna, sen brasu, otus sta paraplejiku. I pur ultimu, ki é más puzitivu di tudu kes li, é es, es larga streets, es forma família. Streets fika vaziu pa várius motivu, prizon, morti, invalidez ou kriason di família. Rua fika totalmenti a mercê di kel ki kel rapazinhu sa ta odja, kel rapazinhu ben riproduzi dipôs. Só ki sen mentor, el ta riproduzi-l di forma ki el e odja-l. Alguns sosiólogus dja fla ma un bês tinha thugs oji en dia ten dilinkuentis. Dja, dja, alguns sosiólogus dja fala na, na kel pontu li. Talvês más é pamodi kódigu, i, i thugs tinha kódigus, tinha régras, tinha un statutu ki es ta sigiba. I oji en dia aparentimenti ka izisti txeu sigimentu di statutus. Não ki o fatu di bu sigi statutus ta fazeu ser bon, não. Tudu dos é erradu, ma só ki un era un erradu kontroladu, organizadu. Oji en dia nu tene rapazinhus ta morre sedu, jovens, putus, putus ta morre sedu i kuzas ta kaba pa fika si, oh, ta kulpadu grupu rival ki kel gerra ka ta kaba mas, ma kel gerra ka kumesa entri kes jovens li. Guerra kumesa la atrás, nton kulpa é ka di minis di 2000. Sinseramenti, kulpa é ka di minis di 2000. Izisti uh, un abandonu di mentoria riba di kualker putu ki kria na street. Izisti isu i é tristi. É klaru ki sénpri ta ten un exseson. Sénpri ten algun zóna ki ten un ómi ki éra thug, ki el gósi é un OG ki tudu rapás ta ruspeta. É klaru. Má, ten zónas ki putus ta fla si, Yo, bo dja tevi bu ténpu, gósi é nos. Kara podri. Bu sa intende? Undi ki es ta mostra ma es ka ten nun ruspetu pa kel pa kel algen ki es ki es inspira nel txeu bês na infánsia. Ta ben kes pulítika di, oh, nu kria kel-li, nu kria kel-la pa jóven, nu kria prasa pa jóven ba xinta. Ei! Bu ka ta da jóven kondisons, bu ka ta da jóven speransa ma se vida pode muda. Bu ta faze un prasa, kel prasa ta bira kanpu di batalha. Stúpidus! Stúpidus ki nhos é! Infilismenti nhos é stúpidus. Primeru, es binha ku Tbaki, ki éra un grupu thug. Ki ta fazeba kuzas sima ou pior ki thugs. Ka da sertu. Violensia kontinua, krimi kontinua, Steph fla krimi ka ta kaba. Hélio Batalha na múzika djuntu ku Sté tanbê txora pa dentu e ta fla, Pulísia en abundánsia, lójika di kuantidadi, es ta oprimi li na getu, es ta forma monstru di kualidadi. Oji zona manxe tristi, mas nos vida sta markadu Markadu pa neglijénsia ki distrosa komunitáriu Markadu pa inkonpiténsia ki stadu sen nxina-nu Famílias inoperanti dianti pulítika mal aplikadu Pulísia en abundánsia, lójika di kuantidadi Oprimi li na getu, forma monstru ku kualidadi Kunpra karu piketi en vês di kria skólas di arti Pa sistéma ta funsiona ku kes jóven tras di gradi. Ou seja, bu ta pui más pulísia, bu ta tene thugs spertus. Bu ta tene rapazinhus dja ta kontrola se krimi ka ta diminui. Se krimi pode diminui, kuantidadi di krimi ta aumenta gravidadi. Pamodi el ta dja el ta faze-l di otus maneras. É klaru ki jovens, enfin, ka tene kel kódigu i tal, ten kel abandonu parental, tantu di falta di prizensa paternu dentu di kaza é un prubléma. Abandonu parental nu sentidu jeral, mai ku pai ta ba trabadja tanbe, putu ta fika dia interu na street ou skola. Na skola e ta enkontra ku mas putus mas midjor ki el ou ou txeu bes mutu mas pior ki el ki ta kaba pa pintxal pa streets i streets ta resebe kualker algen di brasu abertu. I street. E ta parse atraenti, e ta prende-u, e ta inguli-u. Kel-la ki street ta faze. Street é ka pa tudu algen. Na verdadi, street ka devia ser pa ningen. Tudu algen devia staba ta djobe maneras más top di vive. Má nos nu sabe ma na un país ki dizenvolvimentu é ka lá grandi koza, ki strutura familiar é ka grandi kuza, ki strutura governamental, pulisial é ka grandi kuza, Ki strutura akadémiku na kel ária di edukason skolar é é un kuza orível. Ki strutura di influénsia stranjeru riba di Kabu Verdi é mutu más fórti pamodi tudu kuza ki ben di stranjeru nos nu ta resebe di brasu abértu i ka izisti un preokupason di ninhun líderis, óki N ta fla líder N sta fla désdi pulítiku até a pais Até un irmon más grandi di filtra kuza ki kel más novu ta resebe. Thug Life, Thug Life, Tupac e ben ku Thug Life, xa N dexa difinison di Thug Life li sin. Rezumindu, é kel ódiu ku ta pasa pa mininu ki ta faze-l fode-nu un dia. Easy! É kel-la, é kel-la. Nu sa ta ben, nu sa ta da soku na ponta di faka gosi li. Senpri ki un joven mori, ta kriadu lives, kel-li, kel-la, ta txoradu, ta ta fazedu un monti drama. Dos dia dipos ta skesedu, ate un otu joven mori. Ate kuandu ki nu ta kontinua si? N ka sabe. N ten stadu ta faze várius vídius na várius getus ku jovens, prinsipalmenti ta toka na kel asuntu li. I un kuza mê, N ta odja kes jovens ta faze grandi violénsia ku kunpanheru, má munti di kes jovens ki N ta odja na violénsia, É jovens ki N ta txiga nes, N ta da-s un mozada, N ta xinti ma izisti algu bon la dentu, ki rapaz sinplismenti es sa es inbala nun violensia ki dja sta na pilotu otomátiku kontra es. Ma ó ki bu mostra-s love, óra ki bu mostra-s amor es ta konsigi koresponde-l. Nton, nen tudu ka sta perdidu. É klaru ki na kes lugaris undi ki dja tevi mortis, ó ki. grupus undi ki ten morti entri es é kuazi inpusível poi pas pamodi sénpri ta ten kel remorsu, kel dór i kel sikatris ki ka ta sikatriza nunka más pamodi é un morti ki sta la. Má na munti kazu ten xansi. Pur izénplu, gósi ki nu ta bai la na kualker zóna, xa-m da un izénplu, Son Filipi, Son Filipi inda ka ten un konflitu ton izajeradu sima otus zónas. La nu pode kultiva pas más rápidu. Má, kel kuza di kultiva pas ten ki ser kultivadu na tudu kau. I N ka sa ta fala di trégua. Izisti diferénsa entri pas i trégua. Óra ki é pa un ténpu, é ka pas, é trégua. Kel é Suruk di São Visenti ki flaba mi isu é dura. I, enfin, ten ki ten un strutura más fixi. É ka sô da rapaz dinheru i poi rapaz sabi ki ta pô-s pas. Ten ki ten strutura. Gósi li, ta parse opsons, saída pa kes jóvens. Kes jóvens, es ta sai di kel vida. Es ta sai, es ta sai. Es ta sai di kel vida. Gósi li, un trabadju undi ki bu pode uza konhisimentu di kes jóven. Pamodi é ka rapazinhus burru ki sta la, é rapazinhus ku txeu konhisimentu ki sta la na munti kuza. É rapazinhus ki otus sabe faze marsenaria, karpintaria, mekánika, tudu kel-li kel-la. É rapazinhus ki kria ta da algun tipu di spirienti na vida, é rapazinhus ku alguns tipu di konhisimentu ki bu pode uza a bu favor. Até mésmu na keston di siguransa. Munti di kes rapaz é rapazinhus ki si bu poi na porta di un ispasu pa ser bu siguransa, é klaru ki bu ta da-s un poku di dika pa es ba ta kria un postura pa kel tipu di lugar. É rapazinhus ki ta faze un trabadju iselenti. Nton, nu djobe na manera di di da putus xansi, di da rapazinhus xansi. Nu djobe manera di tenta konvense putus a faze skola ser un lugar neutru, a faze uniformi ser un farda neutru, ki ta fla, enkuantu N sta ku el bistidu, nada ka pode kontise ku mi. N ta atxa é super difísil tudu kel kuza li ben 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 kria un kódigu dentu di streets oji en dia, ja ki dja dura ki ka sta fazedu nada. Ma man, imajina un grupu rival inkontra ku kel otu, Só ki kel otu sta ku uniformi. Pasa, bai, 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 dipôs nu ta fala. Dipôs nu ta rezolve nos prubléma. Primeru pontu ki nu ta kuza, dja nu neutraliza, dja nu bira skóla un kau neutru. Favor, pa kel-la kontiseba éra un kuza top. Bira uniformi un sinblu di Pas momentáneo ô trégua. N sta ku uniformi bu ka pode toka na mi. Sima na Merka ten. N sta djuntu ku nha família, nigga manti pa la. Gang sta ta rizolve ses kuza a parti, ka nu involve família. Si ben ki oji en dia na Merka tudu kuza sta fudidu tanbe. Ma ya, ten kuzas sinplis ki nos nu pode faze é tenta entra getos i konvense rapazis, yow, skola nau. Família, nau. Enkuantu algen sta ku uniformi, nau. Enkuantu algen sta ta roda djuntu ku se namorada ou se minininhu ki e kria, nau. Nu ba ta injeta kódigus ki na prósimu 5 a 10 anu nu ta midjora munti kuza na Kabu Verdi. Nu para só di txora. Nu para só di txora. Anos é abandonadu pa, pa, pa sistema, sempri foi abandonadu e sempri ta ser abandonadu. Nton, se ka nos ki muda isu, ningen ka ta ben muda nada. Infelizmenti, kel-li ta duen fla, ta duen, ta duen. Amé di tempu ki nos dja nu odja munti negas, kulegas skola ta morre, ta matadu nos frenti. Kel-la, enfin. Anos é di ténpu ki nos é di ténpu i nu ta ser di kualker ténpu undi ki nu ta sirvidu sô na ténpu ki nu ta sirvi sô na ténpu di kanpanha. I sô ki N sa fla nun, N sa ta fla kualker jóven di getu. Kel-li N ta fika pa li pamodi dja N kumesa ta stresa pa N ka papia más es. Enfin, é nos.